Dua putra Nurul Hayati. Bungong mulu bru duduk lam cawan, jeh bungong pekan dalam serahi. Nanggro mutia jinolon kunban, tempat di sinan Nurul Hayati. Sultan Ajat yang mat hukuman, ayah putranya nama Gerasi. Nurul Hayati putra budiman, badan ka sedang gohna suami. Rupa pi cedah tiwah bulan terang, dengan pakaian cukup tatari. Meng'o di ulai pi patah manyang, bahu pi kemang bago ke didi. Ke yang jiramping genting lagi lang, jeroh tat metriang belang ban dua jari. Saya ia gigawa jipa melayang, umpama bintang meriti-riti. Sabetip ura selangke datang, Bandung Jipinang Nurul Hayati. Hana mengsidra jit ketunangan, po bungong pekan hana neradi. Tetap ke putra manteng duk bujang, nepre-pre datang raja yang ahli. Dalam meliga mesenang-senang, dengan dendayang kanan dan kiri. Negara tekedi negeri le Tuhan, nibasi malam Nurul Hayati. Lemah rahsia cut putra intan, encin berlian jisuk bak jari. Jibedangan hu laju melayang, galak hanaban Nurul Hayati. Hingga lia jisuk encin jitangan, jaga liyuh nyan sinyak putra ti. Duduk tersepuk tuluh ngon tangan, ingat lumponya mepuwa ke takbir. Tetap ke putra dalam fikiran, urang berjalan jino tarawih. Ke Indra bungsu laju takun ban, serta sajan kuda saketi. Na 7 bulan lam perjalanan, sampole kenan bak bineh nanggri. Bak bineh utun ke piyo sinan, tengah leyo nyan di Raja Doli. Katuhan kadan iba uronyan, tekale kenan nyan Datuk Ali. Umu katuha menguka uban, dalam nangronyan kayahan sakri. Gopnyan pih male ane ngeh pitan, tinggai di gopnyan dengan isteri. Hingga sampo nibak tempatnyan, gekalan yuhnyan sang Raja Doli. Laju ge perap legat le kenan, ubak rajanyan laju ge titi. Gedua mbak ulai di sinan, Raja Sultan dengan sendiri. Di Datuk Ali lemah fikiran, puna susahannya Raja Nanggri. Pubuat dalam gelis sidro berjalan, puna rintangan yang ka terjadi. Nak si kejam temakum dian, jaga leyuhnya Raja Syahduli. Datuk sujud le ubah Sultan, sambut leyuhnya le Raja Nanggri. Datuk temanyang laju le nyoban, ampun Sultan hamba tanyangkri. Mepat bunanggro gampung halaman, mengso gehainan di ampun Doli. So ke ayahanda mengtoh turunan, pubuat berjalan kena sendiri. Side di nanggro puna susahan, pegambak laman ampun Syahduli. Di Indra bungsu seut leonyan, dengan lun khunban hai ayah kami. Raja Syakubat ayah lun tuan, dunek di laman berahman sakti. Nyo Indra bungsu ulun gehainan, lun mat ke Raja Nasyarila Nanggri. Bandato Ali ne dengar menan, katekap tangan hirian Han Sakri. Sabab ne dengar asai turunan, megahanaban berahman sakti. Hantam na kalah dalam peperangan, Syakubat pinyan urang tat ahli. Dilejamunkan megahan abad, nyopi sit menan kadang pi pakri. Tetap ji turut bangsa pahlawan, han ekso lawan letat saketi. Niba uranyo kaduh lun pandang, karunia Tuhan ke ulun negeri. Di Datuk Ali menan fikiran, nekun leyuh nyan bak Raja Doli. Dolat tuanku ampun Sultan, harap bak laman jino pergi. Bersiga jinawa dengan lon tuan, menan mekalam di Datuk Ali. Ban Indra dengar Datuk kun menan, gebedahyonya laju pergi. Bak rumah Datuk sampo le kenan, Raja Sultan hati berhi. Galak bukan le senang hanaban, Raja pilihan bak Datuk Ali. Pe'e rumah laju oleh nyan, peduk bak tilam permandani.
gebut khanduri geberi minuman lien nyan ne makeun le ampun doli Alia pajobu Raja Sultan gebuka kalam le Datuk Ali bah nedang sina epo janjungan kengan lun tuan epayung nanggri karena kamu anu emuh pitan ulun tat malang Tuhan ku neberi mati kamu temakum dian keseolun pulang harta ini balik kamu beri akan Sultan dum sekalian harta kami nyan ke tuanku harap tat laman lagi lun kunyan bekna meungki Ulun pekawin raja janjongan lun beri tunangan sinyak putroti ban raja dengar habaran menan seodio nyan banta johari saboh ba ayah siplo ba laman lagi ne kenyan ulun piradi alih metuto Raja Sultan uropi malam yuh nyan mulai Bedang kejae putih bulan terang tetap di sinan bak Datuk Ali hingga padung trip lawit ngan lawan habalun rupang bek panjang rawi. Di Datuk Ali nengoi pakaian getron leonyan laju pergi geja telangke Raja Sultan dengan cut Intan Nurul Hayati. Dalam istana sampo leonyan ubah Sultan hormat geberi di raja ajatan yang leonyan punah khabaran hai Datuk Ali yang kabarokon hantom ne datang cuba ci putrang jinobak kami di Datuk Ali ne seud rijang ulun suruhan ampun doli lonjak selangke cut putra Intan suruh Sultan ampun Syah doli nan Indra bungsu mesyuhan ban Geyo jak pinang Nurul Hayati Ban raja dengar menan khabaran netanyang yonyan bak Datuk Ali nyan Indra bungsu tah ke turunan cuba ci putrang ulun dengar kri di Datuk Ali seoleh nyoban dunek di gomnyan berahman sakti Raja Syah Kubat ayah Sultan suke pahlawan urang geturi ke putra Nurul Hati tak dendam Gesuruh laman kena pergi Sultan ajat nekun le nyoban Menyerajanya kakak moradi